Bos, masuk lagi bosku, ada Putra Sehati, Langkah Pasti, Tasik Karang, Pemijahan. Kayaknya Bos Andi bosku yang bawanya. Perwira, mantap. Mantap bos. Budiman lagi, artisnya jalur Karangnunggal bosku. Mantap banget. Nun bos, sing seueur muatanana bosku, selamat di jalan, amin. Dari arah atas ada truk ganteng bosku yang membawa kayu. Restu Jaya, mantap bosku. Pick up ngeblong kayu bosku. Mantap bos. TBOBR bawa kayu. Di belakangnya ada L300 dan ada box juga bosku. Samping ada elep lagi dari arah Karang, masih elep Rindah bosku, yang punya kawasan Lebak Siu, Cinta Bodas, mantap bosku. Ababil. Kopi bosku. Wah, mantap. Bos. Terkah Mandiri Tran bosku. Mantap
sambung lagi bosku, kantor. Ah, mana bos? Restu Jaya bosku, mantap mantap mantap. Wih, Pak Bos. Restu Jaya lagi bosku. Pengguna sekitar bosku. Wih. Sambung lagi, ada truk kayu dari arah Karangnunggal lagi. Wih, mantap bos, nun bos. Selalu wih, mantap bosku. Wih, terpantau lagi bosku. Mantap bos. Wih, ada truk box bosku dari arah Parang. Mantap kak. Wih.
Sakura Cidadap Cikalong. Wah, aduh mantap. Wih. Baranyai terpantau lagi bosku. Udah. Wasudewa Tasik Karangnunggal Pamayang. Hei, nuhun bos, sawerana nuhun. Selamat di perjalanan bosku.